tabungni mol belaikno tong halok sitra selarogoi kok sai tongo nei sela Sikla bai Brwi Sikili obai kino mobil bokhok laibani mangpili kasawai phaikya belaikno tong halok sitra buma bupa hanjaknai rok tam kok sanai aba hai mangpili rok no belaikno lachima singsa mangpili kasawai phaikya obahanyo sela Sikla bai Brwi Sikili obahanyo kok banglaiye potapiti bulajani nangkha kok tuma belai keno wana ma singcha mangpili chai unya tongni di report nokbar news